no te atrevas a decir que ahora me dejas. Eres lo más ruin y más vulgar, pero sé que estoy a ti encadenada. Verme suplicante y humillada hace sentirme mal, te lo confieso. Y como imposible es tapar el sol con un dedo, vivir sin ti no puedo. Deje esa maleta en su lugar, no te quieras escapar, que ya es muy tarde. Deja esa maleta en su lugar, no seas cobarde. Debes responder a ese hogar donde hay seres que sí te necesitan. Si un jardín lo dejas de regar, sus flores se marchitan. ¿Damos media vuelta? Así, el brazo. Voy a mojarme los labios con agua bendita para borrar los besos que un día me diera tu boca marchita. Voy a ponerme los ojos un hierro candente, pues firmante yo prefiero estar ciego que volver a verte. ¿Cuánta miseria hay en este país? ¿Qué alta eres? Es que soy extranjera, bonita. ¿Cómo te llamas? Lilliput. ¿Puta? Puta no. Put. Ah. Put. ¿Que no tienes paladar inglés? No. ¿Qué ordinarios son tus hijos? Las paredes estrechas son un poco incómodas, ¿verdad? Sí, chica. Pero me hacen un tipazo que, como comprenderás, compensa. ¿Te llevas a nuestro padre? Pues sí. Espero que no nos traumatice. Pero por si acaso... Toma, un poquito de dinero para el psicoanalista. Gracias. De nada. Venga, aire. Nada, papá se ha ido con otra. Ya lo veo, no estoy ciega. Mamá, ¿qué haces? Nada. Nos hemos olvidado de tu bolso. No importa, tengo más. ¿Llevas algo importante? No, clines y una pistola, pero también tengo más. ¿Una pistola? Sí, una mujer que como yo se dedica a los negocios sucios necesita algo para defenderse. ¿Qué duda me tienes a mí? Tú eres para mí solo una perversión. Bueno, una de tantas, no te creas. ¿Cuántos kilos de bisutería? Eso es lo que hay. Quiero comer, mamá. ¡No, mamá, no lo hagas! Calla, escandalosa. ¿No quieres comer? Voy a ver si pesco algo.
las bolsas. Ay, no. ¿Cómo que no? Las bolsas ahí ahora mismo. Ay. Quítate las bragas. No, las bragas no. ¿Cómo que no? Quítate las bragas, ¿eh? No me pongas nerviosa. ¿Llevo faja pantalón? Bueno, pues lo que lleves, te lo quitas y lo tiras ahí, venga. Vale. Vamos. ¿Pero qué pasa? Nada. ¿Pero cómo que nada? Nada, gilipollas, fíjate. Que me han robado, que me han robado. Coge eso, ayúdame, ayúdame. Cúbreme. Cúbreme. Oye, mira, me acaban de robar las bolsas de la compra. Y nos han dicho que la ladrona ha entrado por aquí. No, no, por aquí no ha pasado nadie. ¿Cómo que no ha pasado nadie? Y si, y por si era poco, me pone una pistola en el costado y me dice que me quite las bragas. Sí, hombre. Tú la has tenido que ver, porque por aquí no existe otro taller nada más que este. Es una rubia. Es una rubia de muy mal pelaje con gafas negras. Y la has tenido que ver. Sí, chupadita, sí. Mire, le he dicho que por aquí no ha pasado nadie y déjeme trabajar tranquilo. Pues la has tenido que ver, porque no hay otro sitio. Ay, María, ¿cómo se nota que no te... Claro, porque no lo quiero ayudar, que te pasa a ti lo mismo también. Anda ya, pintamanas. Acércate, que ya ha pasado el peligro. Muchas gracias por todo. Esta noche, ¿no? Un poquito, sí. ¿Me parece? Sí. Está grande. Mañana se estrena esta película. Tengo dos entradas y quiero que tú vengas conmigo. ¿Yo? Pero es que yo quiero, antes que sepas quién soy y por qué hago esto. ¿Por qué te crees tú que yo hago esto, eh? Bueno, pero no es lo mismo, tío. Es que yo, mira, yo soy... Ese vicio de tu piel que ya no puedes desprender, soy lo prohibido, soy esa fiebre de tu ser que te domina sin querer, soy lo prohibido.
ser la de la entrega sin papel. Soy tu castigo, porque en tu falsa intimidad, en cada abrazo que le das, sueñas conmigo. Soy el pecado que te dio nueva ilusión en el amor. Soy lo prohibido. Soy la aventura que llegó para ayudarte a continuar en tu camino. Soy ese beso que se da sin que se pueda comentar. Soy ese nombre que jamás fuera de a ti pronunciarás. Soy ese amor que negarás para salvar tu dignidad. Soy lo prohibido. ¿Quieres? A ti. Y al marinero también. ¿Qué tienes que hacer? Aquí estar en el bar. Toma. Te compro el bar contigo incluido. Y a este también. ¿Qué pasa? ¿Que no es bastante? Sí, sí, está muy bien. No puedes hacerme esto. ¿Y por qué no? Si me apetece. He dejado a mi familia y a mis hijos por ti. Y yo te dejo a ti por estas dos joyas. Vamos. Dame un duro, no me gusta dejar los sitios sin uso. Marinero, lo abrigo. No debiste fiarte nunca de mí. Zorrupia. He puesto un disco tuyo para que veas que todavía me queda un poquito de corazón. Cuando nadie te quiera. Oye, estoy encantada de la vida. Gracias, ¿eh? Si tenía un mal rollo, no sé. Sí, ya lo veo. ¿Lo conocías? Era mi marido. Debes de estar muy impresionada. Pues no, la verdad no me puedo quejar. La verdad. No.